As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything calls on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا الله الذي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baik, alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu Wa Taala di kesempatan ini dapat bertemu sekali lagi untuk sama-sama kita memperbaiki diri kita, untuk sama-sama kita melakukan perjalanan menuju ke jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan muslimin muslimat yang saya kasihi, mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat keberkatan daripada Allah. InsyaAllah di kesempatan ini kita ingin membicarakan mengenai kepentingan kita ada sifat peka dengan apa yang kita lakukan. Sama ada perkara yang baik, lebih-lebih lagi dengan perkara yang boleh mendatangkan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka oleh itu di kesempatan ini kita akan bicarakan hikmah yang selanjutnya, di mana kata hikam daripada Syekh bin Athaillah As-Sakandari yang mana tajuk besarnya iaitu tidak ada dosa kecil apabila engkau berhadapan dengan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Sama-sama kita lihat di sini. Baik. Syekh bin Athaillah As-Sakandari mengatakan la saghiratan idza qabalaka adluhu. Tidak ada dosa kecil apabila engkau berhadapan dengan keadilannya. Wala kabiratan idza wajahaka fadluhum. Dan tidak ada bererti dosa besar apabila kau berhadapan dengan kurniaannya. Apa mafhum hikmahnya, tuan-tuan? Jangan pandang mudah perkara yang kecil kalau dibandingkan dengan keadilan Allah SWT. Sebaliknya, dosa yang besar pun boleh diampun jika dibandingkan dengan kurniaan Allah SWT. Baik tuan-tuan, puan-puan sekalian yang saya kasih lagi diberkati Allah sekalian. Di sini saya ingin mengingatkan kepada kita sebagai orang yang meniti jalan menuju ke jalan Allah SWT. Kadang kita ini manusia. Bila mana kita bersangka baik kepada Allah, Allah SWT Tuhan yang Maha Pengampun, Tuhan yang Maha Penyayang dan yang seumpama dengannya, boleh jadi kita ini terlepas pandang. Kadang-kadang dalam perjalanan hidup kita ini ada perkara-perkara yang merupakan satu dosa. Ya, tetapi kita melihat dosa itu sebagai satu dosa yang kecil. Sehingga kan kita merasakan tak apalah, dosa kecil aja, bukan dosa yang besar. Kan? Kita meremehkan dosa. Kita mengambil ringan tentang dosa tersebut. Sama ada kita yang melakukannya, keluarga kita yang melakukannya, ataupun orang lain yang melakukannya. Kan? Jadi kita rasa macam tak apalah, kecil aja ni. Bukan besar sangat pun. Bukanlah berjudi, bukannya minum arak, bukannya berzina. Hanya cakap-cakap tak baik je tentang orang. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, apabila kita berhadapan dengan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak ada dosa yang kecil pun. Maknanya apa, tuan-tuan? Semua kita akan diadili oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan apa yang kita kerjakan. Sama ada dosa itu yang kita lihat macam kecil ataupun besar. Sama contohnya, tuan-tuan, orang yang mencuri dengan jumlah nilai yang sekian banyak, dengan orang yang mengambil
hak orang lain, tidak membayar hutang orang lain dengan jumlah yang kecil. Adakah Allah SWT hanya mengadili orang yang mengambil daripada seseorang dengan jumlah wang yang banyak, sedangkan orang yang mengambil hak orang lain yang jumlahnya mungkin baru mencecah 20 sen pun tak sampai contohnya, itu tidak diadili? Tidak, tuan-tuan. Tidak, sama sekali tidak. Kecil mana pun kita lakukan, pasti akan diadili oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, jika demikian, maka tidak ada dosa kecil bila kita berhadapan dengan keadilannya Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang kita merasa seolah-olah orang menzalimi kita, orang melakukan sesuatu yang tak baik dekat diri kita. Kita rasa, alah, kalau macam gini kita habislah kita. Bukan ada siapa yang akan membalasnya. Ya, jak kata lepas begitu saja. Tidak, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Orang yang beriman, yang senantiasa bersangka baik pada Allah SWT akan ingat dalam fikirannya bahawasanya Tuhan itu adalah Tuhan yang Maha Adil. Allah SWT itu pasti akan mengadili hamba-Nya dengan seadil-adilnya. Tak ada dosa yang kecil apabila kita berhadapan dengan keadilan Allah SWT. Jadi kalau ada orang melakukan kesakitan, melakukan pelanggaran, kezaliman pada diri kita, yakinlah Allah SWT akan mengadilinya. Dan di situ kita akan datangkan kedamaian dalam diri kita. Begitu juga tuan-tuan, puan-puan sekalian. Contohnya kita terlihat orang lain. Orang lain ada melakukan satu dosa. Contoh dosa apa, tuan-tuan? Contoh begini. Kita nampak ada kaum lelaki yang menggunakan rantai emas contohnya. Kan? Ada emas. Lelaki boleh tak pakai rantai emas, tuan-tuan? Barang kemasan boleh tak? Tak bolehlah. Lelaki tak boleh pakai rantai emas ataupun barang-barang yang berkaitan dengan perhiasan emas ni kita tak boleh pakailah, termasuklah jam emas contohnya. Kita nampak ada seorang ni, ya. Contohnya dia menggunakan jam Rolex. Jam Rolex emas. Jam Rolex emas ni tuan-tuan dan puan sekalian, kalau yang asli lah ya, bukan jelmaan, tapi yang asli emas tu emas betul. Jadi kalau nak pakai jangan pakai yang emas ya tuan-tuan dan puan sekalian. Contohnya kita nampak je pakai dan kita tahu benda tu adalah contohnya asli, kan? Kadang-kadang kita kata tak apalah, sikit je emasnya, tak kisahlah. Biarkan aja macam gitu. Tak boleh tuan-tuan. Kena tegur. Kerana apa? Kita ini disuruh untuk menyuruh kepada kebaikan, mencegah kepada kemungkaran. Hadis yang masyhur tuan-tuan. Man ra'a minkum munkaran. Barang siapa di antara kamu yang melihat satu kemungkaran. Ulama kata kemungkaran di sini maknanya dia betul-betul yakin benda tu mungkar. Bukan dia ragu-ragu ataupun dia hearsay, tapi dia yakin betul-betul ni mungkar. Lelaki tak boleh pakai emas, yakin kan? Kita yakin. Maka falyughayyirhu biyadihi. Dengan tangannya kalau dia mampu, ya, dalam kekuasaannya, anaknya, keluarganya, kan? Kalau dia tak mampu, dengan lidah. Kalau tak mampu, dengan hati. Maknanya tak redha dengan perbuatan tersebut. Jadi perlu lakukan mencegah kemungkaran, menyuruh kepada kebaikan. Jangan kita menyangka, alah benda ni kecil je, tak payah cakap pun tak apa. Allah akan adili orang itu dan adili kita. Maknanya apa? Kita nampak kemungkaran, kita tidak menegur. Boleh jadi orang itu tak tahu, tuan-tuan puan-puan sekalian. Boleh jadi orang itu tak ada lepas pandang. Jadi tugas kita yang melihat untuk menegurnya. Jadi tak ada dosa kecil, tuan-tuan, bila kita berhadapan dengan keadilan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi pada waktu yang sama, tuan-tuan, jangan kerana itu kita ini menjadi orang yang putus harapan. Kalau yang kecil diadili seadil-adilnya, ya Allah, dosa kita yang telah banyak menggunung ni, bagaimanakah pula dia? Tuan-tuan, puan-puan sekalian, apabila dibandingkan dosa yang besar itu, jika nak dibandingkan dengan kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala, subhanallah, kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala itu jauh lebih besar, lebih hebat, lebih banyak daripada dosa kita yang kita anggap telah menggunung. Subhanallah. Maksudnya apa, tuan-tuan? Yakinlah, jika kita kembali bertaubat kepada Allah, Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan pengampunannya kepada kita. Yang penting adalah jujur.
Jujur bukan dinilai oleh manusia. Kita tak tahu tuan-tuan. Kita tak boleh menilai kejujuran orang. Tapi yang menilai adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang kata didiknya jujur dan juga ikhlas, boleh jadi tidaklah begitu. Orang yang tak kata, boleh jadi di situlah ada kejujuran dan juga keikhlasannya. Subhanallah tuan-tuan dan puan sekalian. Jadi sebab itu, jangan kita pandang remeh, jangan kita pandang ringan dengan dosa yang kita lakukan. Kerana apa? Bila kita berhadapan dengan Allah SWT, yakinlah itu pasti akan diadili dengan seadil-adilnya. Ingat, dengan seadil-adil. Bukan keadilan manusia, keadilan manusia mungkin ada berlaku kesilapan. Perhitungan manusia, hukuman manusia, mungkin ada kesilapan, ada tersalah timbang, ada terlepas pandang. Tapi tidak pada hak Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah SWT berfirman, Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Habarkanlah kepada hamba-hambaku bahawa sesungguhnya akulah yang maha pengampun lagi maha penyayang. Wa anna azabi huwal azabul alim. Dan bahawa sesungguhnya azabku adalah azab yang sangat pedih. Maknanya dekat sini ada keseimbangan. Beritahu kepada hamba-Ku bahawa aku ni adalah Tuhan yang maha pengampun lagi maha penyayang. Selagi mana kita jujur ingin kembali kepada Allah, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan terima. Tapi pada waktu yang sama, jangan kita permain-mainkan. Kan Allah tahu apa yang ada dalam hati kita, sehingga Allah mengatakan apa? Dan sesungguhnya azabku adalah azab yang teramat sangat pedih. Boleh tuan-tuan dan sekalian? Jadi sebab itu tuan-tuan, ya, kalaulah kita ini ada terlaku dosa, jangan sekali-kali kita ambil remeh. Hattalah sehinggalah kita buang sampah dekat sembarangan. Alah, buang sampah aja buat apa pun. Itu pun juga akan diadili oleh Allah SWT dengan seadil-adilnya. Tak boleh tuan-tuan, tak boleh. Hubungan kita dengan makhluk Allah, hubungan kita dengan Allah juga perlu kita jaga. Kita bakal dihitung dan akan diadili dengan seadil-adilnya. Tapi kalau kita kembali bertaubat kepada Allah, tuan-tuan dan puan sekalian, bila kita kembali bertaubat kepada Allah dengan jujur, di situ juga ada ganjaran. Di situ juga ada pengampunan. Di situ juga Allah tambahkan kebaikan. Kalau dulunya mungkin dosa kita tinggi menggunung, tapi bila kita kembali bertaubat kepada Allah, ganjaran kita, kebaikan kita, selagi mana kita jujur, akan juga tinggi dan juga mencapai seperti gunung tadi. Sebab itu, innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Sesungguhnya apa? Kebaikan itu akan menghilangkan kejahatan. Jadi sebab itu kita disuruh untuk melakukan banyak kebaikan. Jangan kita mengambil remeh, meremeh-remehkan, meringan-ringankan dosa yang kita ada laksanakan. Wa'iyazbillah semua na'udzubillah. Dan insyaAllah sebagai penutup untuk perkongsian kita pada malam ini, tuan-tuan dan puan sekalian, mari sama-sama kita perhatikan pesan panduan dan renungan yang penting. Over dalam kata kita Nabi kita Nabi Muhammad SAW yang mafhumnya, demi yang diriku berada di tangannya, hendaklah kamu berusaha menyuruh dengan perkara yang baik dan berusaha mencegah perkara yang mungkar. Nabi suruh kita, Nabi bersumpah untuk kita berusaha menyuruh dengan perkara yang baik dan berusaha mencegah perkara yang mungkar. Aku khawatir Allah akan menurunkan siksa kepada kamu, kemudian kamu berdoa kepadanya, maka dia tidak menunaikan doa bagi kamu lagi. Maknanya apa? Kita tinggalkan amr ma'ruf nahi mungkar, Allah turunkan azab kepada kita, siksaan kepada kita, berdoa kepada Allah, Allah tidak melayani doa kita. Wa ya'zubillah summa na'udzubillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apa pelajaran yang kita dapat daripada perkongsian kita pada hari ini? Tidak ada perkara yang remeh, tidak ada dosa yang kecil. Jika kita berhadapan dengan keadilannya Allah Subhanahu Wa Taala, maka hati-hati apa yang kita lakukan dekat dunia. Pada waktu yang sama juga, ya, apabila kita nak membandingkan dosa kita yang besar mana pun, jika dibandingkan dengan kurniaan Allah,
pastinya kurniaan Allah itu jauh lebih besar, lebih hebat daripada dosa kita. Maka janganlah putus harapan untuk kita kembali bertaubat kepada Allah, dan mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah, Allah menerima amal ibadah kita, taubat kita, Allah memperbaiki diri kita, memperbetulkan diri kita, membersihkan hati kita, dan mudah-mudahan layaklah kita semua mendapat keridaan daripadanya, insya-Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita berpada untuk kali ini, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Baik, terima kasih tuan-tuan puan-puan sekalian. Insya-Allah jika diberi kesempatan yang lain kita ketemu di kelapangan yang lain, insya-Allah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. As I look to nature's beauty, dazzled am I, knowing everything comes on you, the Lord Most High. الله الذي يهدينا جميعا